Me ne comprenen che, mi hanno sgolito in dut, beve scampen so gatto, e sunjal a peta dior da vesa, me peta dior da vesa, brema Toronto, du sui pas anche contat, meus begole vazat, da tre han pen bricoli. Bon, meus che gole jamais sta leur bricoli va rur, na terre trou, va goaz a zo bet da, ja miliar. Ni deus bevet evel da dad en ur moumen meus tra surtout ni ur boue meus o dimez en 52 un tracteur kenta ya deuet dans 55 d'arbet an takos mont da zo takos a evel ma Poil negabet? ya Ah ya. emma egas ar vro da baour bon sort da lavaret d'évolution ar gober me gaftin an dut dat o bet kollet o fet gato goude surproduction, mais eno e bet an davar red evich bet klasket traoù all d'ober je sais pas, transformi ar bricoli transformi an traoù bon, me war gourveneg ur sakredin, pez an eus red e rosko, me laki an deus leun a dud a go leun a boan, tasion mais lavar an serd e bet eus den e bet a ober mad, me vele, me eus gwelet polp eo, a zed a 3 miliard bricoli gode. 3 miliard. Pius o tapo da zrebi bricoli, da zigeni bricoli, da len bricoli. Me an fin, ar sikareak, e foras pa yare a perikasyon yo. Me kemes un omenag red e diche lavaret, attention, bon me von war un pen en tu menak. Marad ur bouteiller, ne gomero keter gwez miur ur bouteiller, man e ketapo da verzaneo. Eno eo lavaran en tamig hag ar eouen bremañ hag o zo bet abitud a vez a save brao tout partout